Voici comment assembler une carte. À partir de ces deux captures d'écran qui ont été faites autour du jet d'eau de Genève, nous allons faire une seule grande carte. Pour cela, je vais créer un nouveau fichier. Je vais lui donner une taille de 3000 par 3000. Nous verrons que ça va être un peu petit. Je vais ensuite aller dans la première image, sélectionner avec l'outil de sélection une grande zone, la plus grande possible. Copier cette zone et la coller. Je vais ensuite aller dans la deuxième image et de même sélectionner une grande zone que je vais copier et coller dans ma nouvelle image. Maintenant, je vois que les deux images vont dépasser de ma zone de travail qui est trop petite. Je vais donc augmenter la largeur de ma zone de travail en allant dans Image, taille de la zone de travail et passer la largeur à 5000. Maintenant, la zone de travail est assez grande. Je vais donc pouvoir aligner ensemble les deux points du jet d'eau. C'est difficile actuellement, donc pour me simplifier la vie, je vais sélectionner le calque 2 et diminuer son opacité à 50%. Et maintenant, je vais facilement pouvoir aligner les deux points. Je vais voir que l'alignement ne sera pas parfait, donc si je zoome, en ayant bien le calque 2 sélectionné, je vais pouvoir utiliser les flèches directionnelles pour améliorer l'assemblage. Maintenant, les deux images sont parfaitement alignées. Je vais donc pouvoir redonner son opacité au calque 2. Utiliser l'outil de recadrage pour fabriquer la nouvelle image. Recadrer l'image ici. Et enfin, je vais pouvoir fusionner les calques ensemble en sélectionnant le premier et en faisant commande, clic, clic sur les suivants. Et en utilisant calque, fusionner les calques. Maintenant, j'ai une seule grande image sur un seul calque.